awyru, oherwydd dwi yn cŵl y fama yn y tu blaen, ar fore braf o haf. A pobl sy'n cwyno da ni de, os di'n glawio, da ni'n cwyno am y glaw, os di'n heulog ac yn boeth, da ni'n cwyno am yr hael, ac os di ddim yn gwneud yr naill na'r llall, da ni'n cwyno na di ddim yn bwrw glaw a di ddim yn heulog. Ond heddiw, y bore yma, da ni'n dod i addoli y criwr sydd wedi rhoi bodolaeth i'r cyfan. A mae wedi bod yn hyfryd gweld y darlunia yma oddi ar y telesgop newydd yn dangos enfawredd y creadigaeth Duw. A galeitha galaxies tu hwnt i'r galeithau. Ac mae'n fendigedig y ffordd mae Duw wedi creu y cwbl. Mor fawr ydy grym a phwer yn Harglwydd am criwr ni. Da ni am canu salm, da ni am ddarllen yr wythfed salm hefo'n gilydd sydd yn sôn am y cread. Felly ymunwch efo fi o Arglwydd ein brenin. Mae deg ni mor fawr drwy'r byd i gyd. Mae ysblander gorchudio'r nefoedd yn gyfan. Gyda chrysiau plant bach a glanod, rwyt yn dangos y neth, yn wyneb delinion, i roi diwedd ar y gelyn sy'n hoffi diolch. Wrth edrych allan i'r gofod, a gweld gwaith dyryseg, y lleiad a seir a sodais yn ei lle. Beth ydy pobl i ti boeni amdanyn nhw? Pam cymryd sylw o un person dynol? Rwyt ti'n neud ychydig is-na o dau nefo, ac wedi ei goroni ag ysblander a mawredd. Rwyt wedi ei wneud yn ddiwystr ar laeth y wylo, a gosod popeth dan ei awdurdod, defaid a bychen o bob math, a hyd yn oed ar anifeiliaid gwlltion, yr adar sy'n hedfan, y ysgol sy'n môr, a phopeth arall sy'n tirffio ar gefn tymoroedd. O Arglwydd ein brenin, mae dy enw di mor fawr drwy'r byd i gyd. Ac o salmydd yn fan yna mynd o'r galeithau a gofod a'r planedau i bobl. Ac wrth gweld mawredd y cread, mae'n gofyn, beth ydy pobl i ti gofio? Ond yn felly ydy Duw. Fawr yn ymwneud â'r bychan a'r di-nod. Dwi'n meddwl sydd i'r stori. Ie, gyda rhyw stori bach. I rannu hefo pawb ohonych chi bore yma. Ond cyn deud y stori, gawn ni weddio hefo'n gilydd. Darnefol, da ni diolch i ti am y salm. Arglwydd i ni o'r ni mor anferchog i'w denw ar yr holl ddeia. A dyna da ni'n dweud wrth yn gilydd y bore yma. Wrth ddod at yn gilydd i dy ganmol di. Mor anferchog i'w denw yn yn plith ni. Rwy ti yn ddiw y cread mawr gyda grym y dyferiant sydd y tu hwnt i'n deall ni. Yn creu y byd, yn creu yr alaeth, yn creu y galeithau y tu hwnt i'n deall ni. Ac eto mi wyt ti'n ddiw personol ac agos. Yn ddiw sydd wedi dangos dy gariad yn yr Arglwydd Iesu Grist. A da ni am fynegu yn addoliad a'n cariad tuag ata ti y bore yma. Mor anferchog i'w denw yn yn plith ni. Yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Rwan ta wythnos nesaf mae sioe amaethyddol yn Llanelwedd. Pwy sy'n mynd i'r sioe? Oes am ffarmwrs yma bore yma? Dim un ffarmwr. Yna ni efo diddordeb yn y byd amaethyddol. Rwan ta, yn sioe Llanelwedd, maen nhw yn arddangos anifeiliad o bob math. A mae'n werth i gweld nhw. Copiau, moch, gwartheg, teirw a defaid. A dwi eisiau dweud stori bach wrth chi sy'n gysylltiedig a defaid. Da ni'n mynd nôl mewn amser i gyfnod, da chi'n gwybod, cyn geni Malcolm Thomas yma.
hynny. A da ni'n mynd i le o'r enw Llanbidinodyn. Ac yn Llanbidinodyn, mi oedd yna ffarmwr cyfoethog yn byw. Ac ar ei stad o, mi oedd yna lot fawr o dyddynod a bythynod a ffermwyr bach yn byw. A breuddwyd mistar y tir oedd yn byw yn y plastig, oedd bod ei ddafad o yn ennill cystadleuaeth yn sioe amaethyddol Cymru yn Llanelwedd. Ac oedd wedi trio blwyddyn ar ôl blwyddyn i gael y ddafad i ennill y cystadleuaeth. Ac oedd o'n pendroni ac yn ceramu pen ac yn ystyried, sut ydw i'n mynd i ennill y gystadleuaeth yna? A cael roset rhif un wedi gosod ar fy nafad i. A dyma fo'n gofyn i pawb oedd yn byw yn y stad, sut ydych chi'n meddwl y gallwn ni fagu a meithrin a harddu y ddafad, fel bod ti'n dod yn rhif un trwy Gymru i gyd y flwyddyn yma. Ac oedd yn cynghori fo, canu profiad hefo fo. A dyma'r un hen wraig yn mynd draw at y plastig ac yn gweld y mistar yn y fan yna. Mistar, medda hi, dwi'n gwybod sut y gallwch chi gael y ddafad mwyaf bert erioed. Chi moyn rhoi bath i'r ddafad mewn llath. Oedd hi'n dod o Gynarfon, fel ydych chi'n gweld. Be chi moyn wneud yw gofyn i bawb sydd yn byw ar y stad i ddod â piser o lath yn ystod y nos pan mae'n dywyll. Chi'n bod wedi piser? Mae'r tebyg i hwn ydi pisar. Jwg. Ac oedd nhw'n arfer, mae Tudur yn cofio pan oedd nhw'n rhoi llath mewn pisar ar y ffarm. A meddwl ei wraig, mae rhaid i chi ofyn i bawb ar y stad i ddod â pisar o laeth yn ystod tywyllwch y nos. A cyn iddyn nhw ddod, mae rhaid chi balu twll ar ddiarth y ffarm. Mae'r ffarmwr yn dweud, wel, mae chi'n rhyfedd, dwi rioed wedi clywed hyn o'r blaen. A dyma fo'n mynd, a palu twll ym ddiarth y ffarm, ddigon dwfn i folchi y ddafad. Ac yn y bore bach, meddwl hen wraig, fi moyn i chi roi bath a trochi y ddafad yn y llaeth fydd yn y twll. A dyma'r noson yn dod. A dyma'r pentrefwyr yn dechrau dod efo pisar yn y nos. Ac o'na un hen fydd yn mynd tuag at y pwll yn y buarth. Ac oedd gyda fo'n ond jwg o laeth. Ac mae fo'n edrych ar y llaeth a dweud, wel, mae chi wastraff llefrith, mynd am fo. Dwi ddim yn mynd i roi llefrith yn y twll. Mi a nôl adra a cadw'r llefrith a llenwi'r jwg efo dŵr. A dyna nath o. Dyma'r hen un yn mynd yn ôl adra yn y hwyllwch y nos, llenwi'r jwg efo dŵr a nôl i buarth y ffarm. A dweud, neith na neb sylwi, un jwg o ddŵr yng nghanol y degau o lefrith fydd yn cael ei roi yn y twll. Heno yma. A dyna ddigwyddodd. Ac yn y bore bach, dyma'r ffarmwr mistar y tir yn codi, a dyma fo'n mynd i'r cwt i nôl i ddafad ora, a dyma fo'n mynd draw at y buarth, a dyma fo'n edrych i mewn i'r twll. Ac o'r fath siom, oherwydd nid llaeth oedd yn y twll, dim ond dŵr. Dim ond dŵr. Oherwydd, ydych chi'n gwybod beth wedi digwydd? Oedd pawb ar y stad wedi mynd yn y nos a dweud, wel, dyma wastraff llaeth. Beth am i roi dŵr yn lle'r llaeth? A wneith neb arall sylwi. Ond y drwg ydy, dim ond dŵr oedd yno. A nath y mistar fynd i'w fedd heb ennill roset rhif un ar gyfer ei ddafad yn sioe amaethyddol Llanelwedd. Dyna'r stori. Ond hyd yn oed bys yna wedi rhoi gaps i'r dafad yn y llaeth. Bydde jyst yn draw. Ti'n meddwl? Dafad syr, sa hi wedyn, da? Ti'n iawn, ti'n llygad dy le yma. Ond y wers yn y stori ydy, be?
Be di'r wers? Peidiwch molchi dafod mewn llefydd, ia? Mae'n eos neu wneud na ni. Be di'r wers? Da chi'n gwybod be di'r wers yn dda. Mae'n bwysig bod pob un yn gwneud i ran. Mae Iesu Grist yn deitha ni i garu Duw ac i garu yn gilydd. A mae rhai bobl yn dweud, o ia, na ni garu Duw a na garu'n gilydd. Ond tydyn nhw ddim yn gwneud hynny. A dydy teyrnas Dduw ddim yn tyfu nac yn llwyddo, nac yn effeithio ar Gymru ac ar y byd. A mae Duw yn gofyn i ni wneud yn rhan bach yn ei waith mawr o. A chyda'n gilydd, da ni'n gwneud gwahaniaeth. Carwch eich cymydog fel chi eich hun, dwedodd Iesu Grist. A mae bwysig yn bod ni yn gwneud hynny. A ni dweud, o ia, nawn ni garu'n cymydog. Ond peidio gwneud hynny wedyn. Ac o'n i'n meddwl safon amserol ar gychwyn tro iawn i Llywel Cymru i rannu'r stori bach yna hefo chi. Dewch i ni weddio hefo'r plant. Arglwydd, da ni diolch i ti am gwmni Eos a Golwen. Ac yn diolch am gael stori bach sydd yn sôn am chwedl, ond yn tynnu'n sylw ni at wirionedd mawr dy gariad yn Iesu Grist yn blanedwr. Nid i'n helpu ni yn blant a phobl ifanc ac oedolion i wneud yn rhan yn waith dy deyrnas di. I fod yn frwdfrydig dros y newyddion da, dros waith yr Eglwys Gristnogol, fel yn bod ni yn adeiladu yn gilydd ac yn bod yn dystion i dy gariad rhyfeddol di. Bydd efo'r plant a'r teuluoedd yn ystod yr wythnosau nesaf yma wrth i'r ysgolion gau. A da ni'n gofyn y byddi dim i bendithio nhw ac y bydd o'n gyfnod adnewyddol a adeiladol i'r teuluoedd sydd yn rhan o fywyd Ebeneser. Clywn gweddi, yn enw Iesu Grist. Malcolm, dwi'n meddwl, nawn ni gael y coiriadau, sgwelwch yna. Di siwr? Gynnych chi ddigon o lais.
Coffa da amdano fo. Diolch Malcolm am y cyhoeddiadau. Diolch am y barbecue ddoe yn hunan fan yr Rachel ac i bawb ddaeth a ni gael amser da. Ficyn diolch am y cyfarchion, y rhoddion, a mae'n cryfhau yn raddol. A dwi eisiau diolch i'r athrawon ac i blant Clwb Sêr am ei ffyrlondeb dros ers mis Mai tan rwan. A heddiw mae'r sesiwn ola, a diolch am y paratoi ac am y presenoldeb. Ac ar ddiwedd yr Oedfa, da ni'n mynd i gael pwyllgor byr i drafod mis Medi, y rhai sydd wedi bod yn arwain, ac unrhyw un arall fysa'n gallu helpu o fis Medi ymlaen. Diolch o galon, fe gawch chi fynd trwodd i Clwb Sêr rwan. Da ni am ganu, da ni wedi canu eto yna. Molar i o'r fenna i dyn, a ddolaf y sanctau i dyn. Gawn ni ganu.
yna fideo ar y sleid nesaf, a dwi am wneud cyflwyniad bach i chi. Eglwys Annibynnol ydy Ebenezer, ond da ni'n ran ac yn cydweithredu hefo undeb yr Annibynwyr. I rai sydd ddim yn gwybod, mae undeb yr Annibynwyr wedi rhannu Cymru a Lloegr i 16 darn ar ardal. A maen nhw'n galw'r ardaloedd yn cyfundebau. Cyfundeb ni ydy Dwyrain Morgannwg. A da ni galw cyfarfodydd y cyfundeb yn cwr chwarter. Oherwydd bod nhw'n digwydd bob 3 mis, chwarter blwyddyn, cwr chwarter. Felly mae gan Ebenezer gynrychiolwyr yn y cwr chwarter. Dydy'r undeb ddim yn gallu dweud wrth yr eglwysi unigol i wneud unrhyw beth. Dyn nhw'n goruwch lywodraethu, oherwydd fel cyfieithydd fawl unigol, da ni'n cymryd yr egwyddor bod ni'n uniongyrchol atebol i ddiw drwy yr arglwydd Iesu. A bod Duw yn tywys ac yn arwain ni fel cynulleidfa yn y lleoliad lleol i wneud ei waith. Ond tydan ni ddim am fod yn ynysu. Ac felly mae'n golygu bod ni'n rhan o'r eglwys fyd-eang ac hefyd yr eglwys gyffredinol yng Nghymru. A mae'r undeb yn rhoi ffordd i ni gydweithredu ar y brosiectau. Mae'r undeb yn ariannu prosiectau o fewn i'r eglwysi. Mae'r undeb yn galluogi ni i gydweithio drwy cytun hefo adran iechyd a diogelwch sydd yn bwysig ar gyfer DBS ac yn y blaen, hefo cefnogi yn gilydd fel cynulleidfaol ac fel Cristnogion. Lenni, mae'r undeb yn 150, oherwydd bod o wedi cychwyn yn 1872, ac mi oedd yna gyfarfodydd arbennig yr wythnos dwytha yng Nghaerfyrddin yn dathlu penblwydd hapus undeb yr Annibynwyr yn 150 oed. Ar wefan yr undeb, sef Teledu Cymru ar YouTube, y sianel, mae yna lot o fideos. Dwi'n mynd i chwarae 4 munud i chi o un baratowyd ar gyfer yr undeb. Ac ar y tren, mae Gwilym Hiraethog, William Rhys, dyma gariad fel y moroedd, yn mynd i'r undeb cyntaf. Ond wrth i'r 4 munud orffan, mae yna rhywbeth yn digwydd. Os da chi eisiau gweld gweddill y fideo, ewch chi Teledu Annibynwyr ar YouTube. A mae yna doreth o fideos yn y fan honno. Dydd Mercher, 3 Fedi 1872, ac ar draws Cymru a thu hwnt, mae llu o weinidogion yn dal trenau i Gaerfyrddin. Yn ei plith mae'r perchedig William Rhys, Gwilym Hiraethog, bardd ac ymynydd o fri a thypyn o gymeriad. Sgiwsiwch fi, gai rannu'r compartment efo chi, sir? Wel, wrth gwrs di efo chi. Y croeso i chi eistedd. Diolch yn fawr. Chi'n mynd i chi? Tu, yr holl ffordd i Gaerfyrddin. Fuoch chi yno rioed? Naddo, ond mi oedd modryb i mi yno slawer dydd. Hyn le rwff iawn medde hi. Tipyn o Sodom a Gomorra mae'n debyg. Ond na fe falle bod e wedi newid erbyn hyn. Yr union le i'r Annibynwyr i gwrdd felly. Yr Annibynwyr, pam bod nhw'n mynd yno? Wel, i gyfarfod cyntaf undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Ond Annibynwyr i chi, pam bod angen undeb? Mewn undeb mae'n herth, y merchi. Mewn undeb mae'n herth. Nid pawb sy'n gytuno gynnwch. Mae ambell i weinidog mor styfnig am mi. Digo parod i glochtar y bentomen unen, ond ddim yn ei dim ar gweddill o'r.
Annibynwyr dyn ni. Dyna maen nhw'n dweud. Mwy fel annibendon fan hyn ni. Wel, gobeithio bydd eich taith chi ddim yn ofer, sir. Gobeithio bydd digon o weinidogion yn dod lawr o ben i tomenni ac yn ymuno gyda hyndeb chi wir. Wrth i'r oriau basio, mae Gwilym yn llawenhau o weld sawl gweinidog yn ymuno ar tref mewn gorsafoedd ar hyd y daith. Bydd yr undeb newydd yn mynd o nerth i nerth. Am gan. Can mlynedd a hanner hyd yn oed. Ar ôl gadael y tren yng ngorsaf Breiffordd Caerfyrddin, mae'r hen Gwilym wedi drysu. Stach chi'n gweld y gweddi? 4 munud arall. Gysa'n fynd i tardus a time capsule y fanna, nidio 1872 i 2022 i Gerfyrddin fodern. A mae'n cerdded draw i Heol Awst. Y pwyslais ar bod ni'n cydweithio hefo'n gilydd ynde, a mae o'n bwysig. Oherwydd drwy'r undeb, da ni'n cydweithio efo 350 o gynulleidfaoedd eraill. Cyfartaledd aelodaeth erbyn hyn y 350 ydy 48 o aelodau ar y llyfrau fel da ni'n dweud. Mae'r cydweithio yn bwysig, pobl Iesu Grist. Yda ni, a da ni mewn cyfnod argyfyngus yn ysbrydol yn Nghymru. Be sgynnon ni nesaf? Be am i ni ganu eto? Iesu ei hun yn obaith i.
Mae'n cael ei alw'n proffwyd fach, wrach bod o'n 7 ffwt, ond oherwydd bod o'r llyfrau bychan ar ddiwedd y Beibl. Dyna'n syml pam bod nhw'n cael ei galw'n proffwydi bach. A be am i ni ddarllen efo'n gilydd geiriau cynta llyfr y proffwyd Haggai. Ymunwch efo fi. Ar ddiwrnod cynta chweched mis o ail blwyddyn, fe nasiad y degau dyma'r proffwyd Haggai yn rhoi'r neges yma gan yr Arglwydd i serw Babel a Shealtiel, llywodraeth Juda, a hefyd i Jehoshua, fan Yehoshaphat, yr archoffeiriad. Dyma'r Arglwydd holl pwerus yn ei dweud. Mae'r bobl yma'n dweud, mae'n rhydd iach i ni ailadau teml yr Arglwydd. Ond yna, dyma'r proffwyd Haggai yn rhoi'r neges yma gan yr Arglwydd. Ydy hi'n iawn eich bod chi'n byw yn eich tai grant, tra mae'r deml yma yn anablai. Felly dyma mae'r Arglwydd holl pwerus yn ei dweud. Meddyliwch am funud beth ydych chi'n gwneud. Dych chi wedi hau digon, ond bach iawn yw'ch cyneuad. Dych chi'n bwyta, ond byth yn cael eich llenwi. Dych chi'n yfed, ond heb gael eich bodloni. Dych chi'n gwisgo dillad, ond yn methu cadw neges. Mae fel petai'r cyflog mae pobl yn ei ennill yn mynd i gwrs sydd â ddwll ganddo. Ie, meddyliwch am ei munud beth ydych chi'n gwneud. Bydd yr Arglwydd holl pwerus. Ewch i'r bryniau a byddwch yn oed yn ôl i adeiladu'r deml. Bydd hynna'n ddigonhesio a bydd pobl yn ymhachu meddai'r Arglwydd. Roeddech chi'n disgwyl cnydau da, ond yn cael cnydau gwael. Roeddech chi'n ei gasglu, ond yna byddwn i'n eich wrthi i ffwrdd, meddai'r Arglwydd holl pwerus. Am bod fy nghi yn anfeilio, a chithau'n chi brysur yn poeni amdano chi hunan. Dyna pam mae'r awyr heb roi gwyth, a'r tir wedi ei beidio tyfu cnydau. Fi sydd wedi anfon sychder drwy'r wlad, a'r gryniau, ar y byd, a'r awnwyn, a'r olefydd, a phopeth arall sy'n tyfu o Oedfa, a ffôr ac anifeiliaid, ac aethrwydd eich holl waith aled. Reit, yma amser yn curo ni bore yma. Dwi am wneud chydig o sylwadau cyn i ni gymuno efo'n gilydd. Wrach fyddan nhw chydig yn garlamus bore yma, ond fyddai'n rhannu gwirioneddau efo chi. A mae Duw am i ni glywed yn y gwasanaeth hwn. Oedd Austin Sant, Austin Sant, yn deud fod yr Hen Testament yn debyg i ystafell yn llawn celfi, fully furnished, na'n Lladin oedd o'n siarad ac yn sgwennu. Fully furnished. Ond nad o'n am lot o ola ar yr ystafell. Ac felly, wrth i ni edrych ar yr Hen Testament, da ni bellach yn cael goleuni yn yr Arglwydd Iesu Grist i ddeall yr Hen Testament yn well. Ac i weld pa mor berthnasol ydy yr Hen Testament i'n ffydd, i'n bywyd ni ac i'n dealltwriaeth o Dduw. Pobl yn betrus yr aml iawn i fynd i'r Hen Testament, a na ni ddiolch i Arfon oherwydd mae gyfeithiad o wedi goleuo darna o'r Hen Testament, oedd wedi mynd yn ddyrus iawn i ni, yn ieithyddol dros y canrifoedd. A wrth edrych ar unrhyw darn o'r Hen Testament, da ni hefyd yn gorfod ystyried cyd-destun hanesyddol ar hyn oedd yn digwydd yn y cyfnod hwnnw. Ac yna hefyd y cyd-destun Cristnogol i'r hyn sydd yn cael ei gyflwyno i ni. Oherwydd mae yna oleuni llachar yn hefrio yn person Iesu Grist sydd yn helpu ni i edrych ar y darna yma. Mymryd bach o gefndir, 2 bennod, 38 adnod, a Haggai ydy un o'r 3 proffwyd
oedd yn proffwydo ar ôl y geithglyd i Fabilon. Y ddau arall yn yr Hen Testament ydy Secharia a Malachi. Da chi'n cofio fod teyrnas fawr Babilon wedi dod ac wedi concro Jiwda. Diwedd y 6ed ganrif cyn Crist, tua 597. A dull y merodraetha, wel, trwy'r canrifoedd gweitha'r modd, o trio tanseilio y diwylliant oedd gan y brodorion. A be oedd y Babiloniaid yn neud oedd caeth gludo canran uchel o'r boblogaeth i Fabilon. Ac felly oedden nhw yn caes gludo yr athrawon, yr arweinyddion crefyddol, y crefftwyr, i gyd i Fabilon, yn defnyddio'r creffta a'r addysg a'r donia oedd ganddyn nhw. A esiampl yn yr Hen Testament ydy Daniel. Chi'n cofio Daniel yn mynd i Fabilon ac yn dod yn arweinydd. A'i gobaith nhw o fewn 2 genhedlaeth oedd fod y bobl hynny wedi troi yn ddinasyddion o Fabilon, ac wedi colli i hunaniaeth, ac wedi colli i crefydd, ac wedi colli unrhyw ymwybyddiaeth i bod nhw yn bobl i hunan. Elfen arall yn hyn yn hanesyddol, wrth gwrs, ydy gorfodi mabwysiadu plant. Digwydd yn Canada, mae o wedi digwydd yn Awstralia, mae o wedi digwydd o fewn i'r ymerodraeth Brydeinig. Fe ddigwyddodd o i Gwenllian y dywysoges yn do, merch o Englyn Dŵr. Oedden nhw'n cipio'r plant ac oedd hi wedi bod yn tŵr Llundain. Ac fanno bu o hi a'i phlant farw, oherwydd bod nhw eisiau torri'r olyniaeth. A dyma'r gobaith hefo'r Iddewon. Bod nhw'n mynd i Fabilon, colli hunaniaeth, a jyst ymdoddi i mewn i'r ymerodraeth fawr. Mae ymerodraetha wedi gwneud gymaint o drygioni yn y byd ni. Pob math o ymerodraetha. Ac yn arbennig tuag at leiafrifoedd a phobl brodorol. Ond pregeth arall i hynny. Reit, oedd Haggai, dyma na frenin trigarog yn dod ar Fabilon o'r enw Darius yr Ail. A fodd yr brenin yn y cyfnod yma. A dyma fo'n hel y bobl oedd wedi cael eu cludo i'r Babilon a dweud, ewch yn ôl adra. Ewch yn ôl hyd yn oed i arfer eich crefydd eich hunan. A mi oedd yr holl lwythau eraill hefo eilunod a diwia. Ond doedd gen y genedl bach wahanol yma yr Iddewon o Jwdea ddim diwia. Doedd ganddyn nhw ddim eilunod. Ond oedden nhw'n sôn trwy'r adeg am y deml yn Jerusalem. Ac oedd y Babiloniaid wedi dinistrio deml, cymryd y cyfoeth i gyd. A dyma criwia yn mynd yn ôl yn raddol i Jerusalem o Fabilon. Ac yn y cyfnod yma oedd Haggai yn siarad hefo pobl Dduw. Ac un neges sydd ganddo fo yn y 2 bennod. Ail adeiladwch y deml. Ewch ati i adeiladu y deml. Da ni wedi gweld chwalfa fawr. Da ni wedi gweld yn cenedl ni yn cael ei dinistrio. Da ni wedi gweld gwaith Duw yn cael ei danseilio. Adeiladwch y deml. Oherwydd oedd y deml yn hanfodol i'r grefydd Iddewig. Oherwydd dim ond yn y deml oeddech chi'n cael aberthu a berthau. Oeddech chi'n cael gwneud mewn unrhyw fan arall, dim ond ar yr allor yn y deml. Ac mi oedd y deml yn symbol o bresenoldeb Duw ymhlith i bobl yr Iddewon ac Israel. A rywsut wrth golli'r deml, mi oedden nhw'n colli canolbwynt i ffydd, canolbwynt i cenedligrwydd, canolbwynt ystyr i bodolaeth. A dyma Haggai yn dod ac yn dweud yn y 2 bennod, dewch wan, dewch i ni ail adeiladu y deml, mwyn i ni aberthu dros yn pechoda, mwyn i ni addoli Duw, mwyn i ni ddilyn y gorchmynion a roddodd Duw i ni. A dyma mae'n dweud yn y bennod gyntaf, ai amser yw i'ch hwy eich hunain fyw yn eich tai moethus, a'r tŷ hwn yn adfeilio, tŷ Duw yn adfail. Di cael ei fwrw i lawr, do'na nesaf peth sydd ddim byd. Yn awr fel hyn y dywed yr Arglwydd, ystyriwch eich cyflwr, heiasoch llawer a medi ychydig, ydych yn bwyta heb gael digon, yfed heb gael llenwi, ymwisgo heb fod yn gynnes, mae sawl sy'n eraill cyflog yn ei gadw
mewn codd cyllog wna ddywediad Bethel, dydy. Fel hyn yn dywed Arglwydd y Lluau, ystyriwch eich cyflwr. Ewch i'r mynu, torrwch goed i adeiladu'r tŷ, i mi gael ymhyfrydu ynddo a chael anrhyder. Da chi'n byw yn eich tai yn gyfforddus? Da chi'n adeiladu'ch tai eich hunan? Da chi'n dilyn eich gyrfa, eich proffesiwn? A mae ngwaith i a'n llif i a'n heml i wedi dymchwel i'r llawr. Fel hyn dywed Arglwydd y Lluoedd, adnod 2, mae'r bobl hyn yn dweud na ddaeth yr amser i adeiladu tŷ yr Arglwydd. Hynny yw, mi oedd pobl yn rhoi blaenoriaethu trwy'r adag i pesau hunan ac nid gwaith Duw. Ac felly mae'n gwestiwn o flaenoriaeth yn dydy, yn hanesyddol i'r Iddewon, i bobl Jiwda yn y fan yma, sydd yn herio nina hefyd. Beth ydy yn blaenoriaethau ni? Beth ydy blaenoriaethau aelodau Ebenezer? Beth ydy blaenoriaethau Cristnogion Cymru yn y cyfnod yma? Edrych ar ôl yn hunan, gwneud yn siŵr yn bod ni dan efendithion materol, yn ta edrych ar ôl gwaith Duw a gosod Duw yn gyntaf. Fe ddwedodd yr Iesu, da chi'n cofio'r Iesu'n dweud ar y sleid nesaf. Peidiwch felly a ffryderi a dweud beth da ni'n fita, beth da ni yfed, beth da ni wisgo. Holl bethau hyn y mae'r cenhedloedd yn ei ceisio. Mae'r tad neu mae'n gwybod bod chi angen rhain. Ond ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw a'i gyfiawnder a rhoi'r pethau hyn. Iesu'n gofyn hefyd, beth ydych blaenoriaethau chi yn eich bywyd? Poeni am bethau, beth ydych chi'n fwyta, beth ydych chi'n yfed, beth ydych chi'n wisgo. Ynta, rhoi Duw yn gyntaf fel blaenoriaeth, a bod ni'n ceisio gyntaf deyrnas Duw. Mae Duw yn gwybod bod ni angen bwyd a diod a dillad. Ond mae'r alwad yma i geisio ac adeiladu teyrnas Dduw. A her Haggai i ni heddiw ydy, da ni ar ddiwedd cyfnod geisglyd fawr yn ysbrydol yng Nghymru yn dydan. Mae pobl wedi cael eu symud oddi wrth ffydd. Mae yr eglwysi Cristnogol wedi cael eu tanseilio. Mae llesgedd wedi dod i Gristnogion ac i eglwysi ac i weithgareddau Cristnogol. Mae pobl yn blaenoriaethu pethau eraill yn lle gwasanaethu Duw a'r newyddion da yn Iesu Grist. A mae Haggai, mae Duw yn dweud, beth yw'n blaenoriaeth? Beth yw'n blaenoriaeth i fel arweinydd yn yr eglwys yma? Ydy mlaenoriaethau fi yn y lle cywir? Oherwydd mae'r alwad i ail adeiladu ar ôl y geisglyd. A dyma di sefyllfa y Gymru Gymraeg Gristnogol ynddo. Mae'r geisglyd wedi dod, a mae yna weddill ffyddlon ar ôl. A mae Duw yn gofyn ail adeiladwch yn y fan lle rydach chi, mwyn i mi gael fan rhyderu. A mi oedd Paul wedi dweud, jyst yn sydyn, mae'n drwg yna i bofi ar gymaint o fythyr, can i seiddo Duw ydym ni fel cydweithwyr, sôn am yr eglwys mae chi a fi, pobl debyg i ni sy'n dilyn Iesu Grist, yn caru di roi ffydd yn Iesu, fel cydweithwyr, gael yr adeiladwaith, yn ôl y gorchwil a roedd o Duw i mi o'i ras, mi osodau sylfaen fel prif adeiladu'r celfydd, ac mae rhywun arall yn adeiladu arni. Wylied pob un pa fodd yma'n adeiladu arni. Mi all neb osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi gosod, ac Iesu Grist yw honno. Felly ail adeiladwch, ar be da ni'n ail adeiladu? Ar Iesu Grist, a'r datguddiad bendigedig gan Dduw o'i gariad, a'i fwriad, a'i achubiaeth yn Iesu Grist. Mae'r sylfaen ganddo ni, mae'r newyddion da ganddo ni. A'r alwad ydy ail adeiladwch. Mae Haggai mae mor amserol i'r cyfnod ôl Covid mae hefyd lle mae pobl wedi mynd yn llesg, yn ddi-ymateb, mae Duw yn opsiwn, nid yn rhaid. Mae o'n ddewisol. Ond os da ni'n credu yn Iesu Grist, nid opsiwn ydy bod yn rhan o eglwys. Nid opsiwn ydy adeiladu gwaith y deyrnas, ond rheidrwydd sydd wedi osod arna ni. Dos i'n Gristion ac i ffydd yn farddegau, fedrai'n enwi diwrnod. Ond os i gredu na Iesu Grist oedd yr arglwydd a'r gwaredwr i mechoda fi,
a teimlo galwad i waith Cristnogol, beth bynnag fydda hwnnw, i gyhoeddi'r newyddion da. A mae pethau di newid ers o'n i'n cychwyn yn yr Eglwysi Cristnogol, a mae'r diriwiad wedi bod yn fawr. Mae rei hun yn gwybod am ddirwiad mwy. Ond mae'r alwad o'n fy nghalon i o hyd. Adeiladwch y deyrnas. Cyhoeddwch y newyddion da am Iesu Grist. Oherwydd dyma y peth angenrheidiol ar gyfer Caerdydd a Chymru. Ar gyfer y Gymru Cymraeg. Dyma maen nhw wirioneddol i angen. Y newyddion da am iachawdwriaeth yn Iesu. Da ni'n byw mewn cyfnod o drai brawychus yng Nghymru. Ac fel hanesydd, studiodd ymneilltuaeth Cymru yn ei anterth ganol a diwedd y 14th ganrif ar 15. Mae'n syfrdanol beth sydd wedi digwydd yn y Gymru Gymraeg. Y cefnu, yr anffyddiaeth, yr anghrediniaeth ymosodol, pompus, hunandybus yma sydd yn cael amdana ni. Gweithiwch oherwydd rwy fi gyda chi. A dyma yw'r sleid ola dwi'n credu. Na i'n defnyddio hon. Ond i wyddog mae teml Duw ydych, a bod ysbryd Duw yn trigo yno. Oherwydd teml Duw heddiw ydy nid adeilad brics a mortar, ond chi a fi, nid yw'r deml. Yr eglwys sydd angen i adeiladu, y dystiolaeth Gristnogol sydd angen i adeiladu. Nid yw'r deml nawr, a mae'r ysbryd glân yn byw yno ni. Stori bach i blaen. Rhaid i'r stori, da ni'n mynd i gymuno yn syth wedyn. Y rheswm pam dyliwn ni adeiladu y deyrnas. Oherwydd Iesu Grist. Dyna'r bottom line. Oherwydd be mae Duw wedi wneud yn yr arglwydd Iesu Grist yn ei gariad. Wedi dod i'n plith ni mwyn yn cymodi ni hefo Duw. Fi, a dwi'n heiddi dim byd o gwbl, dyn amherffaith, amfrosgo, oriog, hapus a blin, ffyddlon ac anffyddlon ydw i. Ond mae Duw yn ei gariad wedi ymestyn ata ni yn yr arglwydd Iesu. Ac wedi'n caru ni yn eithafol. Fel bod y mab wedi mynd i'r groes a marw dros yn pechoda ni. Heiddi dim. Dyma'r cariad rhyfeddol. Ac atgyfodi ar y trydydd dydd gan ddod â buddugoliaeth. A'n galw ni i wasanaethu fo ac i wasanaethu'n gilydd a dynoliaeth y mae Duw. Dyna'r cymhelliad i ni adeiladu y deml. Pam o'n i yn y coleg, mi oedden ni'n mynd i grwydro, yn siŵr bod chi'r ei fath pan oedden ti'n coleg diwynyddol, oedden ni'n crwydro'r hyd a lled Gogledd Cymru yn mynd i gapeli gwahanol o sil i sil. Ac oedden ni'n mynd weithio, ni'n mynd i capel Bwlch Derwyn, capel bach gwledig, rhwng Pant Glas, Bryn Terfel, yn enwog o fanno, a Phen y Groes, mewn cilfach ymhlith coed. Ac yn y fan honno, pregethu, ac ar ôl yr Oedfa, o tu draw i'r ffarm i gael cinio. A dyma fi'n draw i gael cinio hefo ffarmwr yn y fan honno. A dwylo fel rhawia gan y ffarmwr. Ac oedd o di ymddeol a di trosglwyddo'r ffarm i'r mab. Ac oedd o'n sôn oedd o'n dipyn o gymeriad y ffarmwr yma. A dwi wedi dechrau hobi newydd fydd yma. Dwi wedi dechrau ar adeiladu walia sychion. A dwi'n mynd rown, dwi'n mynd i Royal Welsh, os di, ar gyfer y gystadleuaeth. Chi'n gweld y cwlwm o'n trwy'r gwasanaeth i gyd. Dwi'n mynd i Royal Welsh i'r gystadleuaeth waliau sychion. A dwi'n adeiladu waliau sychion y fan ar beirniaid. A dwi wedi cael first class, meddwl i'n tro. A wythos di sut dwi'n mynd ati adeiladu'r waliau sychion. Be da ni'n neud, ti'n gweld ydy, mae yna bentwr o gerig ganddo ni. A da ni'n cymryd y cerig mawr gyntaf a'i gosod nhw yn ei lle, fel sylfaen. A rhoi nhw'r ben i gilydd fel yna, fel bod o'n cyrraedd rhyw 4 troedfad. A dim ond wedyn, da ni'n cael gafal yn y cerig bach llai. Ac os oes yna fylcha rhwng y cerig mawr, da ni'n llenwi yr bylcha hefo'r cerig bach. Ac fel yna mae'r wal yn cael ei adeiladu ac yn dod at ei gilydd.
A fel un mae pobl yn adeiladu bywyd ynddo. Ond weithiau, maen nhw'n cymryd y pethau anghywir fel cerrig mawr. A maen nhw'n cymryd gyrfa a pleser a hamdden fel y cerrig mawr. A maen nhw'n gosod nhw fel sylfaen a maen nhw'n rhoi amser a'i hadnoddau i'r pethau yma. Ac yna mae Duw fel cerrig bach. Yn cael ei osod i mewn. Lle mae yna fwlch? Os na fwlch. Ia, na ni stwffio Duw i mewn yn fama. Pan fydda i wedi gwneud y pethau yma, dwi'n joio gwneud gymaint. Ond nid dyna yr hyn mae Iesu'n ei ddysgu ni. Y cerrig sylfaen ydy fo'i hun. Y Duw sydd yn dad, mab ac ysbryd glân ar ei fengil. Ac ar ôl gosod rheini'n sylfaen, da ni'n cymryd y pethau eraill fel cerrig mân ac yn sylfaenu rheini ar yn ffydd yn Iesu Grist. Yn gyrfa, yn sefyllfa ariannol, yn hamdden, yn teulu wrth gwrs, yn sylfaenedig ar gariad Duw yn Iesu Grist. Ac felly mae gan Haggai neges amserol, geiriau o'r gorffennol yn siarad yn y presennol. Mwyn enw. Amen. Da ni am symud ymlaen sydd i gymuno efo'n gilydd. A mae yna wahoddiad i bob un sy'n caru yr Arglwydd Iesu Grist i ymuno gyda ni wrth y bwrdd. Gawn ni weddio. Dad, na i fel diolch i ti am her y dair. Gair rhyfeddol yma sydd yn siarad hefo cenhedlaeth ar ôl cenhedlaeth o bobl. A heddiw, ti'n siarad hefo ni drwy Haggai. Ac yn annog ni gyda chymorth yr ysbryd glân i adeiladu dy deml, i adeiladu dy bobl, i adeiladu dy dystiolaeth, yr iachawdwriaeth yn Iesu Grist, yn arbennig yng Nghymru ac yma yng Nghaerdydd. A da ni fel Eglwys Ebenezer am godi i'r her honno yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf yma. Mae'r geisglyd fawr wedi digwydd ac yn digwydd, pobl yn colli ffydd, pobl heb ffydd, pobl yn cefnu, pobl yn pellhau. Ond tyda ni ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. Da ni gofyn y byddi di yn bendithio ni fel cynulleidfa yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf yma, fel yn bod ni'n addasu gyfnod newydd yn hanes ni. A'r modd yma dair di yn hannog ni fod yn fwy cenhadol ac yn enillgar yn gweithgareddau. Defnyddia ni fel cyfryngau i adeiladu y clwb ser a gweithgareddau teuluol a gweithgareddau plant. Defnyddia ni fel cynulleidfa i gysylltu hefo ffrindiau sydd wedi pellhau yn ystod y blynyddoedd dwytha i'w gwahodd nhw yn ôl i gliwd efengil. Defnyddia ni fod yn garedig ac yn hael ac yn gyfeillgar gyda ffrindiau a chymdogion mewn ffordd sydd yn eu tywys nhw i feddwl amdana ti ac am y modd yma Iesu Grist angen lle yn ei bywydau. Defnyddia ni fel eglwys sydd yn cymuned dadnefol i wneud y waith yn ymarferol, yn helpu'r digartref a'r ymgeiswyr lloches a rhai hynny sydd yn fregus o fewn ein cymunedau ni yn hunan. Fel y bod nhw'n gweld y gariad di drwy yn cariad ni. Fel y bod ni drwy yn gwaith yn tystio i gariad Iesu Grist. Da ni am gymryd dy her yn Haggai ac am adeiladu dy deml di o'r newydd, gogoniant i ti. Fel bod pobl newydd yn dod i ffydd, fel dy fod ti yn cael daddoli fwy yn ystod y flwyddyn a'r blynyddoedd sydd yn dod. Wrth fwrdd y cymyn, da ni'n cyflwyno cleifion o blith yr eglwys ac o blith yn ffrindiau ni. Rhai hynny sydd wedi derbyn llaw driniaeth, wedi bod yn yr ysbyty. Da ni'n cofio am yr rhai sydd yn dioddef o i selder ysbryd yn y dyddiau hyn. Gofyn y byddi di yn eu cynnal nhw drwy dywyllwch i sefyllfa, fel i bod nhw'n dod maes o law i oleuni. Da ni gweddio dros deuluoedd, dros rieni,
yn magu plant mewn dyddiad yrys, a byddi di'n rhoi doethineb, yn rhoi goleuni, yn rhoi amynedd ac yn rhoi cadernid iddyn nhw. Fel i bod nhw'n gwneud i gorau glas, i roi traed i plant ar y graig. A da ni dyheu am fwy o blant yng Nghymdeithas Ebenezer. Da ni gweld i colli nhw. Gweithio ymhlith i'r rhieni i weld y pwysigrwydd o gyflwyno Iesu Grist i'r plant. Wrth i ni droi at y cymun Arglwydd, da ni yn gweddio bydd y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr Arglwydd Iesu a dorwyd trosom. A'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr Arglwydd Iesu a dywalltwyd ein mwyn. Ac wrth gymuno fe gofiwn yr aberth rhyfeddol hwnnw ar groesbren Calfaria, lle y cymerodd Iesu yn diwch a'n pechoda, a'n anifuddod, a'n afradlonedd, ar ei sgwydda perffaith ei hun. A dioddef yn lle ni, fel yn bod ni yn cael byw, fel yn bod ni yn cael bywyd newydd, fel yn bod ni yn cael yn golchi'n lan drwy y gwaed a lifodd ar Galfari. Derbyn yn diolch am y weithred aruthrol hon o gariad, sydd wedi gwedd newid y byd ac sydd yn gwedd newid nina. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Mewn i fyndod i'r Arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd by'r Arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd e'r gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Newch chi ddal y bara yn y llaw ar y bita efo'n gilydd. Y bara hwn yw corff Crist a dorwyd trosoch. Cymerwch a bwytewch cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd ym fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdano.
Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Gawn ni ganu, gawn ni ganu dyma gariad fel y moroedd, tosgriaethau fel llun. Yn wneud ar ein heistedd. Cwmni bore yma. Diolch i'r tîm sydd wedi mynd wrthi, cerddorion, technegwyr, gosodwyr cadeiria, pobl panad, pobl cymyn, pobl clwb ser. Yna dîm bach di bod wrthi'n gweithio. Dan eich bendis yn ystod yr wythnos on, gawn ni gyd adrodd y gras, neu rhannu'r gras. Gras sy'n cadw i Iesu Grist, a